Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ matukũ 4 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2024, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya. Ĩno nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na MCA wa Tala Jackson Ndaka kũkũlya President William Ruto athũkũme ene nthĩ kwa wĩananu. Syĩkalo sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũkita mũkomo wa matakĩtalĩ Masakũ kũendeea. Ene nthĩ Makueni kũkũnũĩwa nĩ mũisyo ũitinĩ, manasi maiweta metũmĩwa naĩ. Na ekali ma Ndoo kũkũlya maseũvĩwe lelũ wa kuma Kamũw'ongo kũthi Tyaa Kamũthale. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana mũnini wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa ward ya Tala, Jackson Ndaka, nĩwenda President William Ruto kũthũkũma ene nthĩ onthe na wĩananu. Ndaka aneena na Mũtongoi TV aelesya kana mavinda maingĩ President William Ruto ethĩĩtwe aitambũka na kũvingũa mĩlati isionĩ ila ũkũkwatwa mbau, na nĩvatonyeka akethĩwa avathũlĩte isio mbingĩ ta ĩlembeta ya Ũkamba. Ĩngĩ nĩwenda President William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũiiti Deborah Barasa kũete na umĩlu mwingĩ mĩvango yonthe ya walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, na mũno matambya ma ũnyaĩĩkya wa ndawa na mĩio ya ũiiti kwĩ silikalĩ sya mĩtũyũko. Boni Mũtĩsya nũnũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kuidhinisha. Kwĩanana na Jackson Ndaka nĩ kana President William Ruto ethĩĩtwe aithyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kũvingũa mĩlati ya kĩmaendeeo, na ve na wonany'o mũnene kana President William Ruto evingũa mĩlati kwa ala meũmũkwata mbau, kwĩthĩwa kwa oyu endee na ũthengeanĩa mũno na kyama kya ODM, na aa nomo ũendee na ũmanenge maendeeo na kũlwa nĩ isio imwe ta ĩlembeta ya Ũkamba. Nĩtwonie President ayĩka ndambũka Coast Province, na last week aĩ na ndambũka syake Nyanza Province. Area isu ila iũpasiviwa mostly siũmũnenga support nene, nũndũ ve new partnership between him and ODM. Nyie ĩkũlyo yakwa no yĩmwe. Kwakya naamũka, ta nĩ mũkũni wa kula Kenya, na nĩ mwĩkali wa Kenya, na nĩ mwĩkali wa Masakũ, nambĩĩe kwĩka spending vala nambĩĩe kũnyw'ĩla kyai kwakya. Kũu meaning that nĩnĩĩvaa koti wa Kenya. Na andũ ala ndongoesye ma Tala nĩmaĩvaa koti. Nyie nĩkũlya ĩkũlyo yĩ laisi. Areas isu President ũkũthi, nũyu ũkew'a share yoo ya stima nĩmakwata. Kũla kũte stima. Kũu kwakwa kwĩ part nene ite stima. Kwĩthĩwa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ateũkwata mbau maũndũ onthe ma President William Ruto, ndakeweta kana ti kĩtumi kĩanĩu kya ũvathũla ĩlembeta ya Ũkamba. Kwĩthĩwa President ũyũ ethĩĩtwe athana kana ethũkũma ene nthĩ yonthe na wĩananu, ateo kĩĩ kĩikwoneka kwa meko. Ketha party leader wakwa wa Wiper Party of Kenya, ketha ndeũ support the agenda of the current president, it seems ithyĩ tũyĩsa ũkwata kĩndũ. Then, kindly, president no tũ excuse ithyĩ tũkaeka kũĩva koti nginya ĩla wĩmanya ithyĩ kana no tũyenda ũshare ya development. Nĩkũlya president, kindly, wĩ Kajiado ũnaisye wĩthũkũma all Kenyans. Kindly tũthũkũme. We are Kenyans. Ndetonĩ syake nĩwamwenda President William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũiiti kũĩkĩĩthya kana ve na umĩlu mwingĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti, na mũno mũno ũnyaĩĩkya wa mĩio na ndawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa mũvango ũyũ ũendee na ũvulanyw'a na kũkũanyw'a kwĩkĩwa maũndũnĩ angĩ. Tumie former regime ya Uhuru Kenyatta. As a county government, twĩ na program ĩla ya medical equipment supplies, ĩla yĩnenganĩte machines kuma sivitalĩnĩ. Yu nũtumisye vau, twaminana na NHIF, mwaisha nĩmũtumisye programunĩ ĩsu. Yu mwatũtwaa ĩngĩ mũmĩta NEPS, National Equipment Supply Project. Yu nĩvo tĩ. Yu ti vo mwaisye mbesa sya project isu, sya machine isu ikatilawa directly from SHA. Where is the accountability? Ithyĩ tũkethaa twĩsĩ SHA, nĩ nthĩnĩ wa SHA, kĩnandũ kitũ kĩ mbesa siana ata? Ata? Na mwosie siana ata? Ata? Kumĩlya maũndũ mesanĩ ta ũnyaĩĩkya wa ndawa na maũndũ ma ũiiti kuma kwĩ silikalĩ nene, aweta kwĩtetheesya vanene kũsũvĩa ilovia sya mwene nthĩ ila ivathĩĩwe maũndũ ma ũiiti. Because we cannot sit down and watch. Nũndũ yu tiendeea. The other day, kwa bunge, twavĩtũkĩthya FIF nĩ kenda tũ ring-fence mbesa sitũ, wĩthĩe andũ maitũ no makwate ndawa. Nasyo ila yu tũũthi kũu tũthiũkĩte round, twĩta andũ malike SHA. We are not sure kana mbesa isu tũkakwata back to our facilities. So my appeal is very simple. Nyie nĩ electĩtwe nĩtetee andũ na ndimatongoesya. Ndiũkũlya ĩ, the minister in charge, Bwana Baraza, nĩũkũlya ĩkũlyo yĩmwe, ilĩĩla syĩndũ mesanĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Syĩkalo sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna mũnene wa mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩsyambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ. Kwĩanana na ngwatanĩo ya maovisaa ma ũiiti ya KMPDU, nĩvatonyeka mũkomo ũũ ũla yu ũtwaĩĩw'e kwa mĩthenya mbee wa 50 ũkathela, ethĩwa syĩkalo isu nĩsyĩkũsyaa matunda na awau maeke kũthĩna. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũvea ũũ kwoseleelwa nĩ minista mweũ kyumwanĩ kĩvĩtu Justus Kasivu. Daniel Mwongela ena ĩlivoti mbeange. Mwene kĩvĩlo wa ngwatanĩo ya maovisaa ma ũiiti ya KMPDU, Doctor Charles Okumu, elesya kana ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenanĩsya ũndũ mũkomo ũsu ũthela na ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla vala meethĩwa na kĩkalo na minista mweũ wa mũvea wa ũiiti, Justus Kasivu. So we want to say that today, for the first time, is when we've seen a slight movement from the side of the county. And we want to say that in as much as they are now starting to see the direction to move, we want to remind that the patients are continuing to suffer. We see patients struggling every day with even the insurance. That is a problem that has not been sorted yet. So when you still have other problems of promotion, I think these are other small problems which don't need to cloud patients who are sick, letting workers protest, letting workers withdraw services because of mere issues of salary payment, because of mere issues of promotion or withholding salaries. We want to say, let us sort the issue of the insurance that we know will give us universal health care to our patients rather than withholding people's salaries. So katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe maituma matakĩtalĩ aa malika mũkomonĩ nĩ kwĩvwa kwambatw'a ndeve, ũndũ ũmwe na kũĩvĩwa insurance na kũthĩnĩkĩwa maũndũ ma mĩsaala, vala yu maelesya kana kwĩsĩla syĩkalonĩ ii ve na wĩkwatyo wa kana ũsũngĩo nũkwoneka na maũndũ ma ũiiti kũsyoka ta tene. Let us sort the issue of the insurance that we know will give us universal health care to our patients rather than withholding people's salaries. So we want to condemn this act that we have seen the county government trying to do. Our grievances that have kept us to this day of 56 days is, number one, our own insurance. We do not have our own insurance as doctors who are supposed to treat patients, and all of us know that patients sometimes they even come with communicable diseases, and if you want to treat them, first of all, you must wear your gloves, and you also hope not to get the disease, and in case you get it, you want to be treated in a hospital, and that's where you need the insurance to come in. Number two, as you do this, even when you're offering minimum service, you expect to be paid, and even your counterpart who is on a legal strike also must be paid according to the courts. And these are the issues. And the issue of promotion is the other matter that has put us up to 56 days today, because we expect that as an officer, when you start your job and you are appraised accordingly, you cannot stay in the same level forever. You have to grow just like anybody working elsewhere. When you are a young doctor, as you become older, you are expected to be promoted. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni makũnĩwe metho nĩ mũisyo mũnene wa kũkwata maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 7 yũkĩte, ethĩwa silikalĩ ya katĩ na ĩla ya Makueni ndĩlikĩĩla kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mookĩlw'e nĩ manasi kauntinĩ ĩsu. Kavindanĩ kala maneenany'e na aandĩki ma maũvoo nza wa sivitalĩ wa Makĩndũ, ngwatanĩo ya Nurses vaa Kenya ya KNAN, ũvonge wa kaunti ĩsu ya Makueni nĩmakonyea silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni na kwĩtha yĩimatũmĩa naĩ athũkũmi ala me nthĩnĩ wa kandalasi vate vate ndĩvi, kũthũkũmĩthw'a mũno kwĩ na ala angĩ, mawĩthyũlũlũko mate maĩlu, na ũthũkũmi katĩ wa andũ angĩ aingĩ. Ungu wa ũtongoi wa mwene kĩvĩla Mũriũki wa Mũrathika, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta ĩtambya yĩĩ yĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa methĩĩtwe mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũthĩnĩkĩa mathĩna aa mate kũmethukĩĩsya mbee wa myaka ĩtatũ mĩvĩtu, kĩndũ kĩla meũweta ta ũkũno mũnene ũthũkũminĩ woo. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa ũliku. Kũema kũĩvwa kwa mautĩo ma mbesa sya nusu ya manasi ala mamina contract syoo, tondũ wa wĩw'ano katĩ wa ngwatanĩo ĩĩ yamo na ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior myaka ĩtatũ ĩminĩte kũvĩtũka, nĩkw'o kwatongosya listinĩ ya maondi 10 ala manasi aa mekwenda mathĩnĩkĩwe mbee wamo kũũngamya mũkomo woo ũla mavanĩĩe kwambĩĩsya nthĩnĩ wa mĩthenya mũonza yũkĩte. Our nurses have been used for a long time to ensure that hospitals are well covered, and this is through these locums. But they are not being paid. Actually, they used to be underpaid. Yet we agreed to work. Yet they are not paid. Our governor promised us that this money is going to be paid. They are paying merchants, they are paying suppliers, they are paying everybody else, but the nurses are not being paid their locum. The other time, the doctors went on strike. The clinical officers went on strike. We, the nurses, covered the hospitals. Yes. We actually gave our governor a lot of support by covering every hospital. Makueni County, there was no issue about strikes. Nobody realized the doctors were on strike. Nobody realized that the clinical officer was on strike because the nurses in this county worked very hard to make sure that the governor is recognized. Tumechoka. We are going to make sure now, coming from Friday next week, tutakuwa tunakusanyika, tunaenda kupicket kwa governor mpaka asikize your issues. Failure to which we are going now to down our tools completely. Manasi aa metatwa methĩĩtwe maitelemw'a kĩla ĩvinda mekwĩtya haki syoo kuma kũla kwĩ atongoi moo, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩimatolonganĩsya mawĩthyũlũlũko moo ma kũtwaĩĩsya wĩa. Wĩa ũla matanengawa na mautĩo ĩla mathũkũma mbee wa masaa ala maĩlĩte kumana na silikalĩ ya Makueni kũema kũandĩka manasi ma kwĩana masivitalĩnĩ ma kaunti ĩĩ, vala masivitalĩ amwe mena nasi o ũmwe ũvathũkanu na manasi thanthatũ ala mendekaa kĩla sivitalĩ vaa maendae na nthĩ kũmaelewa ĩla meũkomea wĩa woo. Deal with the shortage, hizi harassment na punitive achana nayo. Staff establishment ikuwe implement, tukuwe director, tukuwe involved as stakeholders. We solve this and they listen to us. We have been against you for long, lakini now tumefika hapa sababu mmekataa kusikiza. Ukiona tumetoka tulie, mjue ni kilio ya ukweli. Si ati sisi tukitoka nje hatuwezi tukakuwa tuko na utu. Tumeshajaribu kwenda maofisi zote, tukitaka kuengage hawa watu ndio watusikize, na wamekataa. Na kwa sababu tumefika mwisho, ndio tunaona ya kwamba tunaanza kwenda kwa maofisi on Friday. Na kama hawatatusikiza, bado sisi tutakuitisha sasa ile mgomo kama ile ingine mulisikia tulienda miezi 8. Hii ndio wakati. Na ni kwa sababu sisi wenyewe tunawahudumia na sisi tuko na utu kwenu, hata nyinyi mnatakana muongee na government, mko na ma MCAs huko kijijini, mko na governor, aweze kujua wakiona nurses wametoka nje, kweli kuko na sababu. Manasi aa ĩngĩ metata kwĩyona kũla silikalĩ ya Makueni ĩthĩĩtwe ĩyĩka kumana na kũoleka vyũ kwa syĩko sya amwaitũ maisyaa masivitalĩnĩ kumanĩtwe na wĩa woo mũseo. Vala menda silikalĩ ũkũeka kũmalekeelya ũndũ malekeelye masivitalĩ ma Makueni ala kĩla ĩvinda methĩĩtwe mate na ndawa. Tumeweza kuandika barua nyingi sana, tumeweza kuhusisha kila yeyote ambaye anastahili kuhusishwa katika jambo hili, na labda wamefikiri barua zetu ni kama za kimapenzi, lakini tunataka tuwaambie ya kwamba hizo si barua za kimapenzi. Ni barua ambazo zinahusu kuhusu afya ya mwananchi wa Makueni. Tukitoka nje, si eti tunaonekana sisi ni wabaya, lakini ni kumaanisha ya kwamba tumejaribu jinsi tuwezavyo na tumefika mwisho. Nataka ujue ya kwamba Gavana Mutula Kilonzo, ukicheza na uti wa mgongo, hautatembea. Wauguzi ama nurses, hao ndio uti wa mgongo wa idara ya afya Makueni. Na ukicheza na wao ama usiposikia kile ambacho wanasema, inamaanisha kwamba utakuwa unacheza na afya za watu wa Makueni. Nzikayo sya kũneena na minista wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni Paul Musila kũsũngĩa kĩĩo kĩĩ kya manasi nĩkimie ũkũta ĩtina wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Lucy Mũlili kũmbũla minista ũũ wĩthĩĩtwe nza wa Kenya kũthĩnĩkĩa maũndũ angĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũlilikana mũthenya wa mũthelo nthĩ yonthe wa kwambĩlĩlya ũũ mũsyĩnĩ o ũũ wa Makĩndũ. Zote zitakuwa affected kama tutaweza kwenda katika mgomo. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Ken Mũlinge, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ekali ma Ndoo wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingi North nĩmamwenda mũyumbe wa Mwingi North Paul Nzengo kũĩkĩĩthya nĩwamaseũvĩsya lelũ wa kuma Kamũw'ongo kũitia Kamũthale, na vala lelũ ũsu wĩthĩĩtwe ũtesĩlĩka kwa ilungu iasa. Ene nthĩ aa nĩmaweta ta malasimĩkaa kũtambũka isio ndaasa mũno kumana na lelũ ũũ kwĩthĩwa ũtesĩlĩka, vala meũweta ona kũtwaa awau sivitalĩ ta kwĩthĩwa na maũmũ mũno. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. One na amwe ma ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩao nĩkĩkwendeka ũsĩnĩ ũũ wa Kaliani, na vala meũweta kana ona vamwe na kwĩthĩa lelũ ũũ wĩ mũseũvye, ndwĩsĩlĩka kumana na lelũ ũũ kwanangĩka vaa ũsĩnĩ ũũ. Na ithyĩ nĩtwatavisye Mheshimiwa Malili kana vandũ vaa vena thĩna wa kĩao, na ngalĩ isu na barabarani ya kero, na ndaaũka kũtwĩkĩĩa kĩao. Atwĩte mwei wa 7, nĩkũvika mwei wa 8 ũkethĩa atwĩkĩĩe, na ndaatwĩkĩĩa. Yu kwoou nĩtũkwenda kĩao twĩkĩĩwe. Tikũka vaa kĩũkwama, kĩũkwamĩa vu ũsĩnĩ, na nzĩa ĩno nĩ nzeo, nũndũ ithyĩ twenzĩwe nzĩa, lakini ndwĩ na vaita twitũ. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa tũyekĩĩwa kĩao. Ũsĩ wĩthĩnĩa ngalĩ vaa nzĩanĩ. Ve na ngalĩ mara atatũ, sikũkaa, sikũkaa, no siũkwamaa. Tũũsukuma. Yu mathĩna asu monthe twĩ namo. Na Mheshimiwa nĩwaĩle ũtũtethya. Nĩmaweta ta methĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na mũno ma ũtandĩthya ũndũ ũmwe na kũvika masivitalĩnĩ kavindanĩ kala mawasya endwa moo. O na mathĩna ma sivitalĩ, tũũthi sivitalĩ, yu no tũendie Ngungi, na twĩthĩa tũũtetheka. Yu mũndũ tũkakuaa na itanda. Yu tũkwona mathĩna asu me maingĩ. Nakw'a tũkuaa mũndũ mwĩĩ na moko. Yu o na wethĩa mũndũ waĩtĩwa kũndũ, tũkathĩnĩka tũũmũkua na moko, nũndũ ngalĩ ĩkaũka kũũngama kũũ ũtumonĩ. Na vaa thĩna wĩvo mwingĩ. Amwaitũ namo nĩmaweta makwatwa nĩ mavata ma ũsyai ta malasimĩkaa kũtũmĩa ndasa mũno kũvika sivitalĩnĩ kana kweteela nginya ũsĩ ũũ kũng'ala kĩw'ũ. Nzĩa nĩtwatemewe Mheshimiwa, na tũtemea nĩtwamwĩie twĩ na thĩna wa drift vaa, nũndũ ũsĩ waua mbua, ũsĩ wĩusũaa kĩw'ũ, na ĩla watũtemeie ũsĩ ũũ nĩwookie kĩw'ũ wausũa. Vala ngalĩ syavĩtĩlaa, mbua ĩtanaua weethĩa siivĩtĩla. O na syana sitũ siithi sukulu, syĩthaa na thĩna iitonya ũkĩla vaa, syeteelaa kĩw'ũ kĩkathela nĩ kenda sithi sukulu. Ithyĩ o na amwaitũ ala twĩ vaa tũendete maternity, nĩtwĩthaa na thĩna, nũndũ vaa ũsĩ ũũ nĩwausũa kĩw'ũ no tweteelile, vai ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka nginya ĩla ũkathela kĩw'ũ. Kũripoti Evelyn wa maũvoo kuma Mumonĩ, Mwingi ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ ma Yatta na ma Masinga kauntinĩ ya Masakũ yu me na ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa maovisi meũ ma ũandĩkĩthya wa itheka kũvingũwa Kĩthimanĩ Yatta. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngũi Basil eweta maovisi aya meambĩĩa kũthũkũma kwĩ mwakanĩ twathi na kũola ngalama nene ya ndambũka ĩla ene nthĩ matũmĩaa kũthi kũmantha ũthũkũmi mĩsyĩnĩ ya Masakũ na Ilovi, na ala aingĩ manekũmbĩlĩawa nĩ ang'ang'anĩa kavindanĩ ma kũmantha ũthũkũmi ũyũ. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno ya kũthũima maovisi aya, Basil eatĩanĩe na mũandĩki mũvĩanĩ wa itheka na mĩvango silikalĩ nene, Maali Mohamed. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti mbeange. Ovisi ũyũ mweũ wa ũandĩkĩthya wa itheka na ũla maovisi maw'o me Kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ ũikwatĩw'a kũthũkũma ene nthĩ ma Yatta na Masinga na kũola ngalama nene ya ndambũka ĩla ene nthĩ aingĩ manaendaa kũmantha ũthũkũmi ũyũ mĩsyĩnĩ ya Masakũ na Ilovi. Majengo iko tayari, lakini katika huko ndani kuna mahitaji, sana sana mambo ya usalama. Na pia, unajua hapo awali, iko sehemu tumetembea katika nchi hii, na tukapata land record zetu ziko kwa magunia, ziko katika cartons, zimekuliwa na mchwa. Hayo mambo hatutakubali tena kama serikali. Lazima turekebishe. Ndio maana tunasema, ikiwa tutafungua registry, tunataka kuona ya kuwa zile standards ama mahitaji yote yamewekwa pale na yako tayari, kwa sababu we are also planning for posterity. Hatupangi mambo ya leo na kesho, kwa sababu hizo schemes bado, subdivisions zitakuwa mingi, kwa hivyo title deeds bado itaongezeka. Ndio maana tumesema kidogo hiyo registry haitoshi, na tumekubaliana ipanuliwe pamoja na zile masharti mengine. Serikali ya Mheshimiwa Rais imetuambia Tunataka kwenda digital kama serikali. Hivi majuzi, nafikiria mumeshuhudia Mheshimiwa Rais akisema mambo ya e-Citizen, ile mambo ya cashless. Tusiwe tunachukua pesa ambaye labda kuna hiyo dhana inaingia kwa mfuko ya watu. Pesa zote zilipe kupitia kwa e-Citizen. Na sisi tumeenda cashless kama Ministry of Lands. Mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil eweta ĩtambya yĩĩ ta yavikĩĩwa ĩtina wa silikalĩ ya katĩ kũlekya mbesa sya kwaĩlya ũthũkũmi ũyũ. Aiweta kĩnandũ kya NGCDF ta kĩtethetye wĩa mũnene kũvikĩa vaa, na nĩkĩkũendeea kũvatha ilovia nĩ kana kwaĩlya maovisi aya. Tunajaribu juu chini kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Yatta na wa Masinga wamepata huduma ya mashamba yao bila kusumbuliwa na brokers, na sasa bila kutumia hela nyingi kwenda kupata hiyo huduma pale Machakos. Kwa sasa hivi tumeweza kujenga hili jengo kwa kiwango cha 80%. Natarajia kwa kipindi cha miezi 2 tutaweza kuwa tumekamilisha kujenga hii idara ambayo itakuwa ya shamba ama ya mambo ya ardhi. Kwa hivyo tumetarajia mwezi wa pili, kwa sababu bodi kuu ambayo inaitwa NGCDF wanaweza kukutana kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa mapumzikoni kama wabunge, na kuweza wakikaa chini watakagua yale mapendekezo ama proposals ambayo tutakuwa tumewapelekea, na baadhi ya hayo ni yale mambo ambayo yamebaki kidogo, ambayo ni nyumba ambalo litahudumia wananchi, hasa hasa wale ambao watakuwa wanapiga foleni wakifuata hizi huduma za mashamba. O ĩngĩ, mũmbunge ũyũ nĩwongela kwasya maovisi aya ta mekwambĩĩa ũthũkũma kwĩ mwakanĩ twathi. Tuko na wakaaji wengi pale ambao hawana hata karatasi hata moja la kuonyesha kwamba zile sehemu wanaishi ni zao, na wale watu ndio tunawaita squatters. Tumeweza kuwapea stakabadhi ama zile karatasi zao za kwanza, zile tunaita allotment letters, na hivi karibuni, kama wakati tutakuwa tunafungua hii ofisi, tutakuja kupeana zile title deeds. Nadhani tutakuwa tunaweza pea watu kwa kiwango cha chini kama watu 500 kwenda juu, na kuendelea zaidi, watu wengi wataweza kupata zile title deeds na wakaweza kutumia zile kupata mikopo na pia kufanya mambo mengi, na hii mambo ya kesi kwa kesi ziweze kupungua kwa hatua kubwa sana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana na nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana minista wa mĩvae, kĩthĩo, amũika na mathaũ silikalĩnĩ ya Kitui, Faith Mutemi, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩtĩkĩla avungwa ala malekw'a kuma yela na kũmony'a wendo mateũmavathũla kana kũmasilĩla ũndũ wa mavĩtyo ala meekie mbee wa kũtw'ĩĩwa kĩvungo. Faith aiweta kĩĩ ĩvindanĩ yĩla watambũka yelanĩ ya Kitui kũneenany'a na avungwa vamwe na kũmanenga maũtao ĩũlũ wa kaũ wa kĩmĩvaĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ mĩthenya 16 ya kũnengane mavundĩsyo ma kaũ wa kĩmĩvaĩ ĩendee, vala wamenda kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na wĩkwatyo wa kana mũthenya ũmwe makasyokeanĩa na andũ moo ĩtina wa kĩvungo kũthela. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ukileta, tunaleta. Minista mĩvae, kĩthĩo, mathaũ na amũika kauntinĩ ya Kitui, Phoebe Mutemi, nĩwatambũka yelanĩ ya Kitui kũnengane maũtao kwĩ avungwa ala methĩĩtwe yelanĩ ĩsu ĩvindanĩ maũvundĩsyo ma kũkita na kaũ wa kĩmĩvae ma mĩthenya 16 maendee, vala wakũlya ene nthĩ kwĩtĩkĩla avungwa ala molekw'e kuma yelanĩ na kwĩkala namo mateũmavathũla. Kwĩthĩa twĩ katika social services, kĩndũ kĩmwe twĩkĩaa nĩ kana kĩla mũndũ w'onthe katika Kitui County nĩ mũndũ wa vata na mũndũ wa maana katika society. Kwoou nĩtwĩthĩie ĩvinda ĩno twĩ katika 16 days of activism, vala tũ fight against gender based violence, tũke twĩthĩe na avungwa both aũme na aka, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtweetha na ũneenany'a namo, twaneenany'a namo, tũmanenge counseling, nũndũ twĩ officers me trained kũnenge avungwa counseling. Na ĩngĩ twĩmatavya kana kwĩthĩwa vaa ndĩũmaanisha kana nĩmaĩlĩte kũkw'a ngoo katika maisha moo. Phoebe nĩwathuthya avungwa aya kũola mesilya maingĩ mathonokete na kũmanya kana kĩvungo kyoo nthĩnĩ wa yela ti ũnyamao, ĩndĩ nĩ ĩvuso ya kũlũnga mĩtuo yoo no kana kwĩthwa andũ me kĩtumi isionĩ sya ndũanĩ. Kwoou kitũ kĩ kũma encourage, kũmatavya kana they are part of the society, na me vano nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmakorektiwa, o tondũ yĩtawa ĩvinda yĩĩ nĩ correctional institution. Na mamina kũkorektiwa, na masyoka kũya nza, andũ onthe nĩtwaĩlĩte kũmetĩkĩla, nũndũ kwĩka naĩ kũimaanisha that is the end of you. Ona nĩ Mũswaili waisye, "Kukosa sio kukosa, kukosa ni kurudia kosa." Kwoou nĩngũmũthuthya ithyonthe wĩse kwĩthĩa ona avungwa ano ĩla mavĩtĩle ĩvinda yoo ya kũkorektiwa, nĩtwĩsĩ no ĩtha makosete, angĩ me vaa nũndũ wa itumi kĩvathũkangan'yo, lakini ĩla mooka vaya nza, wĩse kwĩthĩa nĩtwametĩkĩla. O na wĩ o vo, nĩwenda avungwa kwosa ĩvuso ĩĩ mavingĩĩtwe na kũkwata ũmanyi ũla maũvundĩswa mothũkũmi me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa yela ĩĩ, no kana maumalũka makethwa matonya kwĩyendeesya kĩmĩkalĩle. Yĩngĩ nĩtweetha vaa na twamatavya maũndũ maingĩ. Methĩaa na maũndũ aingĩ ala methĩaa maendeesye. Kwĩ masomo, kwĩ nĩmanengawa training sya skill development, na nĩmanengawa counseling. Nĩtwamathuthya wĩse kwĩthĩa nĩma take opportunity, na wesa kwĩthĩa nĩmeekĩa bidii katika maũndũ ala meũsomethw'a ĩla me vaa mavingĩĩtwe, nĩ kana ĩla makwĩsa kumaala vaya nza, wĩse kwĩthĩa no manene makasya, "Nĩnavingĩtwe, nĩnakorektiwe, lakini nthĩnĩ wa kũvungwa kwakwa no nĩnasomie ĩsomo ĩla ĩtonya kũndethya maishanĩ makwa." Yĩngĩ tũũmea kana County Government of Kitui twĩna, nĩtũũma support. Twĩthaa na counsellors, na ĩngĩ nĩwĩthĩaa avungwa ĩla malekw'a, no malee kwĩsa kwĩthĩa kana makesĩla ĩvinda yũmũ ĩla maku-integrate. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa ũseseei kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩwatwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na kĩla kyatongoew'a nĩ kamishna wa kaunti sya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha, vala maathana kũkitana na syĩko sya ũng'endilĩ wĩvo ũthoosya wa ndawa sya kũmila na kũkitana na mbua ya wanangĩko isionĩ kĩvathũkany'o. Aineenea kavindanĩ ka kĩkalo kĩĩ, Onyanjo nĩwaweta kana nĩmekĩĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ maũndũ ma ũseseei nĩmaaĩlw'a kwa vanene, vala waweta kana nĩmekũvikĩĩa kũkitana na maũndũ ma kĩ-ũng'endilĩ na ala matumaa ene nthĩ na atalii methĩwa na wia wa kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o. Angelina Musee ena ĩ livoti kwa wĩthĩano. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ kya maũndũ ma ũseseei, kamishina mũnene kauntinĩ sya kĩsũanĩ Rhoda Onyanja nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya mali ya ene nthĩ na atalii ma vaa Kenya na ma kuma nthĩ sya nza yĩ ũsũvĩonĩ kwa kũkitana na ing'endilĩ. So we've come up with strategies on how we are going to work with all other officers that are involved to ensure that we are securing our beaches, so that when we have our local populace going to the beaches and also our guests going to the beaches, then we have no issues of muggings or pickpocketing, and ensuring that their property and everything else that they have is secured. Nũkũweta kana nĩmekĩte ũseseei mũvyũ nthĩnĩ wa mĩvaka yonthe kũĩkĩĩthya kana vaiĩ imamai kana mĩio ĩtaĩlĩte kũlika nthĩnĩ wa kaunti sya kĩsũanĩ kavindanĩ kaa ka masikũkũ. On the issue of border, because we also have visitors crisscrossing from other countries coming to Mombasa, we are ensuring that we are also going to secure our borders. Our security teams that are in the borderline, that is especially in Taita Taveta and Kwale counties, and also Tana River and even Lamu. We are all alert, and we are going to ensure that we secure our borders so that we have free movement of people and goods. Ĩngĩ nũkũweta kana nĩmakũendeea na kaũ wa kũkitana ndawa sya kũmila kavindanĩ kaa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ me ũsũvĩonĩ. And so far we've netted 4 tons, 4 tons of cannabis across the region. The biggest hauls being from Kwale and Kilifi. So we are going to put in place mechanisms to ensure that we don't have more drugs coming into the region, and also we are going to ensure that everyone is having a very good time. We've also netted 3.4 kgs of cocaine and 400 grams of, 3.4 kgs of heroin and 400 grams of cocaine. So this fight is on, and even during this festive season, we are going to ensure that we are going to secure this region so that the people that are coming in and also those that are living in this area do not have that supply of drugs in this region. Kavindanĩ kau, komanda wa volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ George Seda nĩwaweta kana maovisaa ma volisi nĩmakwĩthĩwa kĩla kona na isionĩ sya kwĩtanĩthya kũlũlũmĩĩlya mũuo. Our key focus is to ensure every other person who is coming here, who is a resident, is totally safe. And that one is an assurance we are giving, because these officers who are here from the six counties, they are our officers we really rely on the ground, so that they can also articulate the policies that we have here on higher levels. And another thing also I can also say to our visitors who are coming, going to reside in the hotels. Last week we had an elaborate meeting with the Kenya Coast Tourist Hotel Association, where the challenges that we are having, we discussed them on the table, came up with various strategies we are going to adopt to ensure that those areas are very safe. And also to crown it all, we have also been having continuous meetings with the hotel security of this area. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea mũno Angelina Musee, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ ndambũka sya ene nthĩ syambĩĩie kwingĩva kumana na mĩvango kĩvathũkany'o ya masikũkũ. Yu silikalĩ nĩyaweta nĩyambĩĩisye patrols mataũninĩ manene, isesenĩ sya ũkui vamwe na kũndũ kĩvathũkany'o kwa ndambũka sya ũtalii, kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kwĩna ũseseei mwĩanu. Mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo, akomanĩte na maovisaa ma ũseseei ngavanĩ kĩvathũkany'o kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwaweta maovisaa ma kwĩana ma traffic nĩmethĩwa malelũnĩ no kana kũĩkĩĩthya mũuo malelũnĩ na kũsiĩĩa ũtwai mũthũku wa ngalĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti mbeange. Maovisaa onthe ma ũseseei ala me ũthyũmũonĩ nĩmakũlw'a masyoke wĩanĩ vate kweteela, no kana kũtetheesya kũtumany'a mũuo na ũseseei ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Ndakĩtalĩ Raymond Omolo, aumya mwamũlo ũũ ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo na maovisaa ma ũseseei ngavanĩ kĩvathũkany'o. Enhance security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, hotels, shopping malls, public beaches and tourist sites. The critical infrastructure installations and central business districts in major urban centers, as well as in our places of worship and entertainment venues. We urge all citizens to remain vigilant and to cooperate with law enforcement officers during the entire festive season to ensure that safety of all Kenyans and all visitors are guaranteed. Yu silikalĩ yĩweta nĩkũtũmĩa nzĩa syonthe sya kĩũseseei kũĩkĩĩthya vayĩthĩwa kwĩkinyĩa kwa mbanga sya malelũnĩ. We have also heightened traffic control to address reckless driving, overloaded vehicles, and unlicensed public service vehicles that I've highlighted before. And we have also deployed additional traffic officers to be on the roads so that then we also ensure free traffic flow. Maininĩva, maovisa ma volisi 10,300 meĩthĩwa makonetw'e nthĩnĩ wa walany'o ũũ wĩ mwanya wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũseseei wa ene nthĩ. Itho yĩnene yĩthĩwa yĩelekelw'e kwa patrol makanisanĩ, mĩkaawanĩ, kũndũ kwa kwĩtanĩthya, vamwe na myakonĩ ya silikalĩ. We are activating the National Multi-Agency Command Center at the Lang'ata Barracks to be supported by the Regional Multi-Agency Command Centers as well as the County Multi-Agency Command Centers, which will comprise officers from all the services that I've mentioned, notably the Kenya Defence Forces, the National Police Service, the Kenya Prison Service, the Kenya Wildlife Service, the Kenya Forestry Service, the Kenya Coast Guard Service, the National Government Administration officers, together with the Private Security Regulatory Authority. A total of 10,317 officers have been deployed for this exercise. Doctor Omollo nĩwaweta vethĩwa nzama ĩ mwanya ya kũsyĩmana na ũthoosya wa ndawa sya kũmila syĩvo mbũkĩ ngũne mũngũ, vamwe na kũĩkĩĩthya syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae iinekinyĩa ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. The National Police Service and the National Alcohol Control Committee to activate nationwide crackdown on drugs and illicit brews. Then we also have criminals who leverage on this holiday period to do drug distribution and also exploit vulnerable children in urban centers for purposes of either having them beg or involve them in illegal activities, especially gender-based violence. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana ve na vata wa ũũmwe na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ngava syonthe sya silikalĩ, aithingĩlĩĩla kana o na kwĩthĩwa maovisi me kĩvathũkany'o vaĩlĩte kwĩthĩwa na ũũmwe kavindanĩ kala meũtwaĩĩsya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Kindiki nĩwaweta kana ũtongoinĩ vendaa ngwatanĩo nĩ kana matunda moneke, aikũlya ngava ii sikwatĩlĩĩle Kenya syĩthĩwe na ũũmwe. While we applaud and celebrate the creation of independent offices and institutions by our Constitution, we also remind ourselves that for the realization of the objectives, the purposes, and the vision of those independent institutions, it is important that these institutions work collaboratively with other arms of government and other institutions, because no single institution can deliver without the support of each other. The judiciary, for example, is independent. The ODPP is an independent office, and so many others. But they require other arms of government. So unless you build a collaborative, cooperative, friendly relationship with other arms of government, your independence will enter into headwinds. And therefore we say that independent institutions and offices are independent in four aspects. First, decisional independence, that you have the independence to make decisions without interference from any authority or quarters. Secondly, administrative independence, whereby ODPP as an independent institution must run its programs and projects administratively under the chain of command that is established. Thirdly, financial and budgetary independence. The moment you receive your resources, how you spend them, nobody should interfere with that. And finally, operational autonomy, that your operations must be independent from interference from any other quarter. Mũna mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo vau vo ngũminĩa ũvilingi na kũetea mavoni nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Faith Nthenya, koma nesa.